Oke, kita kembali lagi bersama Jatim Toys. Kali ini kita akan unboxing dan test flight untuk drone terbaru kita, Hubsan X4 Desir Pro H216A. Dusnya seperti ini, tampak sampingnya seperti ini, tampak belakangnya. Nah, ini sampingnya lagi. Oke, kita langsung buka saja untuk dusnya. Oke, tampilan dalamnya seperti ini. Ini sudah terlihat drone-nya sendiri ya kan? Drone seperti ini. Ini kardus kosong. Ini ada remote di sini. Tampilannya seperti ini. Adapun holdernya juga. Berikutnya ada propeller guard, pelindung baling-baling ya. Ada 4 buah pelindung baling-baling. Ada buku manual juga. Buku manualnya. Terus ada di sini ada lagi propeller cadangan, charger sama obeng, dan ada yang kecil ini skrupnya juga ada. Ini kosong, sudah kosong. Untuk drone-nya sendiri tampilannya seperti ini. Nah, tampilan drone-nya seperti ini, tampak belakangnya, tampak sampingnya, tampak depan, tampak bawahnya seperti ini. Nah, untuk drone-nya sendiri materialnya plastik ya, kuat, keras. Terus baterainya ada di dalam. Untuk remote-nya sendiri, nah ini juga plastik, kuat. Ini menggunakan baterai A3, jadi tipe A3 kecil ya. Seperti itu. Ada tombol on off, ada tombol return to home, ada tombol take off manual landing. Di sini ada tombol joysticknya juga. Di sini ada take foto dan take video. Dan 2 tombol ini tidak berfungsi karena ini untuk drone tipe lainnya. Jadi Hubsan tipe drone lain. Ini untuk menaikkan atau turun kamera, tilt up, tilt down. Oke, langsung saja kita nyalakan drone-nya. Kita masukkan powernya. Drone sudah menyala. Kita tutup belakangnya. Oke. Kita nyalakan remote-nya. Tekan tahan powernya. Oke, sudah menyala. Dan remote ini belum connect ke handphone. Kita konekkan handphonenya. Kita nyalakan dulu wifi-nya. Kita cari, ini muncul Hubsan H216A 26A1. Kita konekkan saja. Kita masukkan sandinya. Sandinya dari 1 sampai 8. Kita masukkan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oke, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kita sambung. Sudah terhubung. Langsung kita masuk ke aplikasinya. Namanya Hubsan, X Hubsan. Ya, X Hubsan. Kita langsung masuk saja. Set. Kita pilih device kita yang mana. Nah, ini device kita. Enter device. Oke, kita langsung masuk ya. Nah, kameranya juga langsung connect. Dia langsung minta kalibrasi. Pasang dulu phone holdernya. Kalibrasi. Nah, ini menunya keren ya, seperti DJI. Kalibrasi, kita putar drone-nya. Seperti ini.
dia ganti. Kita hadapkan ke bawah. Bentar, tidak fokus. Dan kita putar. Kita hadapkan ke bawah kameranya. Kita putar lagi. Oke, sudah selesai. Kita tinggal tekan OK. Next. Oke. Sekarang kita konekkan antara remote dengan Bluetooth di remote ini. Handphone dengan Bluetooth di remote. Kita aktifkan Bluetooth-nya dulu. Bluetooth. Nah, ini pesan HT09 kita konekkan. Kita keluar dan kita konekkan remote-nya. Controller using remote control. Jadi remote ini belum berfungsi karena belum connect Bluetooth handphone ke handphone ini. Sudah terdetek HT009. Kita konekkan. Nah, ini remote sudah bunyi beep dan tanda di Bluetooth berwarna biru. Nah, itu otomatis remote sudah connect sama dengan handphonenya. Nah, sekarang kita tinggal test flag di luar. Oke, cekidot, terus pantengin Jatim Toys. Kita tes untuk RTH dan lain-lain sebagainya. Langsung kita start engine-nya. Oke, drone ini sangat anteng ya, jadi dia bertahan di ketinggiannya. Sekarang kita coba tarik, apakah RTH-nya berfungsi. Oh, dia kembali ke posisinya, jadi RTH sudah lumayan bagus. Sekarang kita coba tes ketinggiannya dan RTH-nya. Oke. Sekarang kita RTH drone itu. Dia akan berputar dulu, kepalanya menghadap kita. Kemudian dia kembali. Dia akan turun. Dia mulai turun. Dan otomatis mati sendiri. Oke. Tetap pantengin Jatim Toys. Selalu pantengin Jatim Toys. Oke. Terima kasih.